En antekvet kantved e oa brud fall war an dud e Breizh. Hag an dra-se a weler peogwir ez eus bet ur bern tud, tud uhel deus a Bariz aze a zo deuet da bourmen e Breizh aze da douristañ, ur bern skrivagnerien hein hag hag o deus gwelet ar vro hag o deus skrivet diwar-benn ar vro hag o deus roet brud fall d'an dud. Diskouezet eo bet tud ar vro, tud Vreizh, hein, evel tud bon war-lerc'hiet, lous, sod, fin a bep seurt. Brud fall o deus lakaet war ar yezh ivez, ha brud fall zoken war an doare d'ober war-dro ar vugale. Hag emaon o bon aze un nebeud un nebeud pennadoù berr hein. Amañ George Sand a anavezoc'h tout, hein, ha Gustave Flaubert. Setu George Sand, lizher da Gustave Flaubert. C'est laid, ces hommes du passé, avec leurs culottes de toile, leurs longs cheveux, leurs vestes à poche sous les bras, leur air abruti, moitié pochard, moitié dévot. Hag ar respont digant Gustave Je vous trouve bien sévère pour la Bretagne. Ya, peogwir George Sand a gritike ivez a lavare oh Karnak tout un tra, dalv ket ur penn pour eus un tra bet da welet. Je vous trouve bien sévère pour la Bretagne, non pour les Bretons, lesquels m'ont paru des animaux rébarbatifs, des porcs peu aimables. Bon, setu sapre brud a oa warnomp memestra. Matre e veze ket gwalc'het an dud bemdez met memestra betek ar poent-se. Bon, hag e diwar-benn ar yezh neuze, Malte Brun hag a oa un douaroniour, un géographe. Les Bas-Bretons ont un langage dur et difficile à comprendre. Ah ben, evel-just ma vez ket desket. Hein. Leurs habitudes, leurs coutumes, leur crédulité et leurs superstitions leur laissent à peine une place au-dessus de l'homme sauvage. Le paysan y est d'une malpropreté dégoûtante. Son habitation peut presque se comparer à celle d'Hottentots. En général, les paysans ont une mauvaise physionomie, stupide et brutale à la fois. Bon, setu gwelet a reoc'h peseurt hein, penaos e veze gwelet ar Vretoned gant ar re a zeue deus a Bariz. Quoi. Hag aze em eus, em eus diskouezet deoc'h un nebeud traoù, met pajennoù ha pajennoù ha pajennoù em eus deus traoù seurt-se, hein, met c'hwezan ket pe, pe me c'hellan ket kontañ anezho tout deoc'h, met Hag amañ, ah ya, Poitrino, enseller akademiezh e Gwened. Enseller akademiezh, inspecteur d'académie. Ya, setu, ur penn bras, ya. Le petit breton est abandonné à lui-même dès qu'il peut marcher. À peine vêtu, malpropre, il patauge toute la journée par les chemins, mange à l'écart un morceau de pain noir, joue peu, ne parle pas. S'il a 8 ans d'âge physiquement, il en a 3 à peine pour le développement intellectuel. Bon, hein, chom ket kalz a dra da saveteiñ aze. Setu, setu neuze bon gant ar sell-se war an dud e Breizh, evel-just tud Pariz o doa lakaet en o fenn ba sivilizañ ac'hanomp hein, peogwir oamp ket sivilizet ker. Hag hag an dra-se zo bet graet neuze dre ar skol, evel-just. Hag aze gant ar skol e teu an traoù da vezañ strizh neuze. Peogwir e vez roet urzhioù gant ar re a zo e penn an deskadurezh, hein, tout a-hed ar c'hantved, a-hed an naontekvet kantved, e vez roet urzhioù evit ma vije desket galleg d'an holl vugale hag hag an traoù a zo, an urzhioù zo sklaer. Hein. Setu amañ, diskouez a ran an dra-se deoc'h evit diskouez Ben pa vez lavaret gant lod, oh ben non, 'z eus ket bet bolontez gant ar Stad da lac'hañ ar brezhoneg. Yo, bolontez a zo bet, hein, sklaer eo. Ar pezh a ziskouezan deoc'h a zo just, penaos ez a la partie immergée de l'iceberg, pe tro ma lavaren, pajennoù ha pajennoù em eus diwar-benn an dra-se hag amañ adarre. Setu ul lizher digant Kuzul arrondissamant Pondi da vinistr an diabarzh, ministre de l'Intérieur. On doit multiplier les moyens d'instruction pour faire disparaître l'idiome du bas-breton. Sklaeroc'h 'z eus ket, hein. Da c'houde prefed Aochon Hanternoz, ul lizher da eskob Sant-Brieg. Nos écoles dans la Basse-Bretagne ont particulièrement pour objet de substituer la langue française au breton. Et ce serait incontestablement déjà un grand bienfait. Sklaer ivez. Is-prefed Montroulez, Hag ar prefed a zo penaos le représentant de l'État, hein, a zo an, ar Stad quoi, a-benn ar fin, setu e a gomz en anv ar Stad. Hein. Is-prefed Montroulez, hein, sous-préfet, is-prefed, ur brezegenn d'ar vistri-skol e, e departamant ar Penn-ar-Bed. Surtout, rappelez-vous, messieurs, que vous n'êtes établis que pour tuer la langue bretonne. Piv a c'hello lavaret war-lerc'h an dra-se ne oa ket a youl, ne oa ket a volontez da zistrujañ ar brezhoneg. An dra-se e oa doun e-barzh pennoù ha pennoù bras. E bloavezh 1863 ez eus bet savet un enklask, une enquête, gant Duruy hag a oa ministr an deskadurezh da poent-se. Hag ez eus bet goulennet digant digant tout an ensellerien, ar vistri-skol hag all hag all da respont d'ur bern goulennoù quoi. Setu, amañ eo rektor akademiezh Roazhon a gas ul lizher da enseller departamant ar Mor-Bihan. Faites-moi parvenir le plus promptement possible un rapport sur les mesures pratiques qu'il conviendrait de prendre pour déraciner chez les habitants de votre département l'habitude de la langue bretonne et faire généraliser le français. Da c'houde ur rentañ-kont gant enseller Kemper ha Montroulez. Les écoles peuvent aussi, et l'expérience l'a prouvé, contribuer à faire disparaître le breton. Hein? Ha c'hoazh, rentañ-kont enseller Brest, Brest. Malheureusement, nous devons reconnaître que si les moyens employés jusqu'à ce jour ont amélioré la situation, ils sont insignifiants pour déraciner le mal. Ha brezhoneg zo le mal, hein? Déraciner le mal. Lorsque, ah, vraiment, lorsque les mères de famille sauront le français, elles le parleront à leurs enfants et ne contribueront pas peu à déraciner l'habitude du langage breton. Setu eo bet implijet ar merc'hed evit lakaat ar galleg da vont 'barzh ar familhoù quoi. Hag enseller Penn-ar-Bed a lavar ar memes tra, lorsque les mères de famille parleront français à leurs enfants, l'idiome breton sera vaincu. Nous combattrons sans répit, la goutte d'eau tombera sans intermittence sur le granit breton et finira par l'entamer. Lyrique ouzhpenn. Setu an dra e oa tout aet an naontekvet kantved. Met ar poent-se, en naontekvet kantved, n'eo ket bet cheñchet an traoù a-benn ar fin, n'eo ket bet kollet ar brezhoneg peogwir e gwirionez nebeut a vugale aze d'ar skol. Hein pe da yoa fin ma Doue nebeut-tre a ouie skriv lenn ha skrivañ d'ar poent-se nebeut-tre a vugale aze da skol. Mes petra en em gav da c'houde e fin ar c'hantved? Al lezennoù Ferry.